Lidikin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lidikin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.lidikincollege.edu.in. Hari Isya yang ini ka meeting mentakaski, penting sudah ka Ginong Kersian juga WP Muslim Konspirasi. Dari kumbalong mentakaski, idon lang hamne di Nong Kersian nak WP Konspirasi ro. Idon na po bahati konspirasi, idon na nompo na WP Konspirasi yang katem ripoy izumi. Kemudian kumba na kaliang ka parti na pelong yang program pelong ba ini jasnok tilang ban presiden jom ka parti ka BBP agaban diman ani pandawa eksekar bahkan pinjili abyang ya reservation policy boy meneng ilayo ru ban lenca yeng jongi Dr. Bom terus sistem lendo ban kerpat ban ketu yai pamai wei ni gam hikmat pani ketem ripoy ban krene ai halor kan ni gamat jindawa de nakaliang jongi boy ilayo mataksni ban ya syong lang hagani kejaka ngas dokumen ba ni iwa sibun kipai ba nong syong syong jongi ketem ripoy wala da kim dei kila ino sadin ni jisau parti kejongki dei kilawan sakmat diwan lagi parti gofer pana ilang kejing kersan ni kini gamat jindawa kumba kalong mentaksni ni iba boy SSLC exam kalami bat ni kinambar joki kelas tu lepas kumba inyo hajar tam kidai kita di paraj ni kidai ki garu ndrei kumba khat khandai hajar tam kidai ki samla napo ganeka ri khasi izumi ndrei tu ya baru di pada ni ganeka reservation policy sabla reservation policy ke balong menta nakulu ila wanisi menta namine bagi government kita kini samla kiu ipat ki bom kuat di peserta kami yang reservation policy ada ina po ka mawati konspirasi ya ai kan tulang tidak jauh di jingso di platform dalam di nami nakali boy semua di peserta makalong men yang dapat semasa kan gamat dengi kerpat mangikum ki paipa jong mawati konspirasi kentuju dei mai irun dewan keren elor kan gamat kata